Di zaman nanti, sukses tidak melihat dari nilai sekolah, tapi sukses dinilai dari kreativitas apa yang bisa mereka lihat nanti. Dan lama-lama perusahaan nanti tidak akan melihat nilai IPK Anda, tapi apa yang bisa anak Anda lakukan itu yang dilihat. Udah dilakukan kok sama Google, udah dilakukan kok sama Apple, mereka udah nggak lihat itu. Mereka ngelihat, nih gue kasih tugas kerjain, hasil paling bagus kerja sama gue, mau tamatan SD juga nggak peduli. So, sekolah tetap penting, biarin aja mereka berkreativitas karena masih muda, masih kecil usianya. Jangan ditekan, biarkan mereka bermain. Saya tuh selalu bilang sama anak saya, kalau di rumah main aja, kreativitas aja. Kalau kelamaan di sekolah mereka nggak bisa belajar hal lain.